E aí, viajantes, começando aqui mais um vídeo no canal. E hoje estamos aqui em terras mineiras, estamos na cidade de Jacutinga, aqui no sul de Minas, a capital nacional das malhas. E o melhor de tudo é que a gente está em época de Fest Malhas, o maior festival de malhas de tricôs do Brasil. E a gente vai para lá para ver um pouquinho mais sobre o festival. Então fica aqui comigo até o final do vídeo para você conferir tudo. E bora lá conhecer então Jacutinga. Ali na recepção, logo ali no portal, tem umas moças fazendo a recepção dos turistas. Eles estão distribuindo uma sacolinha. Achei super atencioso, super fofo. E aí aqui na sacolinha tem vários informativos do Fest Malhas, vários folhetinhos e também, ó, uma aguinha, tá? Pra vocês. E lembrando que o Fest Malhas está começando esse final de semana, começa sempre no feriado de Corpus Christi, né? Então começou na quinta-feira e ainda dá pra você vir pra cá, se programar direitinho, e vai até dia 3 de julho, 3/7. Então confere todas as dicas aqui desse vídeo, se inscreve, deixa aí o seu like e corre pra Jacutinga que ainda dá tempo. Gente, chegamos aqui na feira. Aqui então fica o pavilhão das malhas. Lá tem uns food trucks, eu filmei pra vocês. Aí aqui a gente tem também mais coisas. Depois a gente entra lá pra ver. E aqui, gente, a praça de alimentação. A gente vai lá agora pra ver se come alguma coisa, tomar um café da manhã, depois a gente almoça, que a gente quer aproveitar todas as comidinhas disponíveis aqui, né, Ingrid? Sim. Bora comer, gente. Comida mineira é a melhor do mundo, na minha opinião. Se você nunca experimentou, tem que experimentar, então bora lá. Pessoal, paradinha aqui, ó, o doutor da pipoca, pra experimentar uma pipoca gourmet que vocês não estão entendendo, de maravilhosa. Tô levando pra casa aqui, depois eu abro o pacotinho com vocês. Mas, gente, muito boa, vale super a pena. E olha só que coisa mais linda, vou mostrar o stand pra vocês. Vai ser da doutora Pipoca. A gente tem recebidos aqui, gente. Eu já provei desses dois, gente, são perfeitos. Esse aqui é o ninho trufado, é a pipoca gourmet, maravilhosa. E essa daqui é a de ovo maltine, que também é muito gostosa, gente. Essas duas pipoquinhas aqui merecem os parabéns. Doutora Pipoca arrasa demais essas pipocas gourmets, gente. Vale muito a pena vocês comprarem, tá? Muito bom mesmo. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red, oh. Everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing? So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I feel like when I'm with you I'm losing. I feel like you think that this amusing, sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid. I wish when I first saw you I knew this. When
I'm with you, I feel so useless. I feel diluted, my heart's been wounded. Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I prefer... Gente, paramos aqui no estande da Mel Ramalho. Olha só quanta peça maravilhosa. Agora tá super em alta o animal print, tá? Vai continuar aí na próxima estação. E aqui tem muito modelo lindo, gente. Olha só esse vestido que eu fiquei já babando, de oncinha lá no fundo. Vou mostrar pra vocês em mais detalhes. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. But if I lay down and I play dead and I stay dead, baby you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed, thinking something out of my nightmares. See me right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you Aqui na feira tem esse espaço super bonito. Vou mostrar pra vocês em mais detalhes. Mas aqui acontecem vários desfiles das lojas, várias apresentações, tem todo o cronograma. Só vocês acessarem as redes sociais lá do Fest Malhas que tem tudo certinho. Mas é bem aqui, e o espaço aqui é simplesmente maravilhoso. Tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away. Cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side maybe we could be okay. Okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. As you fade away.
known you too long. It hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away, as you fade.